Maw a'r Cyw. Stori a lluniau gan Richard Llwyd Edwards. Mae Maw yn chwarae a chael hwyl yn yr ardd. Mae Maw yn dringo'r goeden. Llond nyth o giwion bach. Dyna sŵn. Mae Maw yn cofio am y bocs ar y cwt ieir. Oes ciwion yn hwnnw tybed? Mae'n dawel iawn o gwmpas y cwt ieir. Does dim siw na miw. Does dim un ciw bach yn y bocs. Dim ond plisg wyau wedi torri. O na! Ond, arhoswch funud, mae un wy yn gyfan. Well i fi gadw hwn yn ddiogel, meddai Maw, gan godi'r wy yn ofalus. Mae'n dal yr wy yn dyn ac yn ei gario yn ôl i'r tŷ. Mae Maw mor gyffrous, mae'n dechrau rhedeg, ond dyw e ddim yn gweld y can dyfrio. Bang! Syrthiodd Maw dros y can dyfrio. Miaw! O na, mae'r wy yn syrthio hefyd ac yn dechrau rowlio a rowlio. O! Dyna lwc. Dyw'r wy ddim yn rowlio'n bell. Mae'n sboncio i ddwylio saff graf y corach bach ac mae'r wy yn gyfan o hyd. Ffiw! Yn y gegin, mae Maw yn gosod yr wy yn ofalus yn y fasged a'i lapio mewn carthen gynnes. Cyn bo hir, mae Maw yn cysgu'n drwm gan ddal yr wy rhwng dwy bawen. Mae'n breuddwydio am anifeiliaid sy'n deor o wyau. Ond pan mae'n deffro, na, mae'r plisgyn wedi dechrau cracio. Dwi wedi gwasgu'r wy yn fy nghwsg, llefa Maw. Ond mae rhywbeth yn digwydd i'r wy. Edrychwch, mae ciw bach yn gwthio i ffordd allan. Helo, ciw, meddai Maw. Mam, meddai'r ciw. Mam, meddai'r ciw. Na, nid mam, Maw ydw i, meddai Maw. Maw. Mam, meddai'r ciw o hyd ac o hyd wrth ddilyn Maw i bob man. Mae Maw yn cael llond bol. Mae'n mynd yn wyllt gacwn. O, giw bach, meddai Maw. Rwyt ti werth y byd i gyd, ond fedri di ddim aros efo fi. Tyrd, awn ni i'r cwt ieir i chwilio am dy fam. Mam, meddai'r ciw bach. Yn ôl wrth y cwt ieir, mae golygfa anhygoel. Mae ciwion bach yn mhob man. Mae Maw yn deall wedyn pam roedd plisg yr wyau wedi torri. O'r diwedd, mae Maw yn canu grwndin hapus braf ac mae'r ciw bach yn ddiogel o dan adain gynnes ei fam. Llonydd o'r diwedd. Da iawn Maw, ond y tro nesa, paid â mynd i fusnesa. Y diwedd.